Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor. Mon konmans avek handball, kot le de lekip baze Au Cap, Au Cap Sisters e Duranta Brothers, in reisi fer en double sa sezon. Apre fini sanpyon lig, le de lekip, parey mon'n dir, baze Au Cap, in osi fini sanpyon knockout pour Lakoup Federasyon. Dan bann final ki'n zwe ozordi, Au Cap Sisters in bat lot lekip baze Au Cap, Au Cap Pearl, 41 lo 10, e dan final zonm, Duranta Brothers li ti ankor kont son gran rival Super 8, e la Duranta ti domin sa final pour zot fer viktwar 30-22. Donk, tre bon performans pour le de lekip handball baze Au Cap. Mon kontinyen avek foutbol, kot final tournwa pour Lakoup Federasyon pour ant Saint-Louis e Anse Réunion. Dan bann semi-final ki'n zwe ozordi, Saint-Louis in fer viktwar 4-0 lo lekip dezyenm divizyon Glacis, e apre dan rankont ki'n zwe La Digue, Anse Réunion li in fer viktwar 4-1 dan penalti lo The Lions. Match apre 120 minit ti termin 0-0. Gouvernman, atraver NSC, in rekonpans bann atlet ki'n fer byen lo nivo enternasyonal, sa i sirtou bann atlet ki'n retourn avek meday dan okenn zwe ouswa sanpyona. Se atlet lev pwa Clementina Agricole ki'n pli byen ganny rekonpanse apre ranport kat meday lor sa lannen. Clementina Agricole ti fini sanpyon sanpyona Lafrik ki ti fer Moris, ki fer ti ranport trwa meday lor, e la in ranport 75 000 roupi. Agricole in osi ranport lor dan sanpyona Commonwealth ki ti fer Gold Coast, Ostrali, ki fer i resevwar ankor 75 000 roupi. Se son manman ki ti resevwar son rekonpans la ki dan kan lantrennman Lafrans. Touzour dan sa menm disiplin, ti annan Brenda Lozaik. Lozaik ti ranport trwa meday bronz sanpyona Lafrik ki ti fer touzour Moris. In ganny en sonm 24 000 roupi. Par kont, lo kote bisiklet, Stephen Bell ki ti pran par dan sanpyona Lafrik pour bann junior, i resevwar en sonm 23 640 roupi apre ki in ranport en meday lor e bronz par lekip. Se son manman ki ti aksepte son rekonpans de son par. Bell ti ansanm avek Xerxes Larry e Mario Ernesta. Spor lo delo, en sonm 15 000 roupi in al pour Chantal Hoffman ki ti ranport meday larzan sanpyona Lafrik. E akote li, i meyer atlet zonm pour 2016, Alain Gilly, in osi ganny rekonpanse pour son meday lor sanpyona Lafrik. Gilly i resevwar en sonm 25 000 roupi. Mwan, mon konman en legzanp pour zot, pour zot osi ganny sa, ganny enspire pour zot kapab fer byen, pour zot ganny rekonpanse parey mon'n gannyen ozordi. Anyway, mon war li en pe, i mank keksoz la, akoz, par egzanp, pour Zwe de Zil, nou ganny 25 000, e meday lor Lafrik ankor ganny menm parey, en konpetisyon ki en nivo bokou pli o ki Zwe de Zil, ou bezwen fer plis sakrifis e ou ganny plis konpetiter ki pli o nivo pour compete avek, e ou ankor still pe ganny parey Zwe de Zil, Lafrik. So, petet mon mazinen zot ti kapab ogmant ankor en pe pour fer li, donn li son real valer. Apre, mon pli gro konsern i petet ti ava bon nou met o kler bann scheme ki bann atlet i ganny rekonpanse lo la. Akoz i annan en pe, depi en pe letan mon pe demande ki, konmsi ki konbyen sonm i donnen pour tel, tel konpetisyon e mon pa gannyen. E menm osi, fason ki ganny donnen osi, mon krwar parfwa i pran bokou letan. En sonm 166 000 roupi in ganny partaze avek bann sprinter e spesyalis sot an oter. E zisteman, Liza Labiche ki ti fini sanpyon Frankofoni ki ti fer Cote d'Ivoire, i resevwar en sonm 50 000 roupi pour son meday lor, parey avek Dylan Sikobo ki ti sanpyon 100 met sa menm zwe. Sikobo ti absan kot seremoni, me par kont Sikobo i osi resevwar en sonm 15 000 roupi, parey avek Ned Azemia, Shari Dodin e Leroy Henriette. Sa ti parski zot ti fini dan trwazyenm pozisyon pour lakours 4 par 100 met relay. Dodin, li, i ti resevwar ankor 6 000 roupi pour son meday bronz lakours 100 met pour African Junior Championship. Well, ki mannyer mon war, i mon ganny menm pri ki All Africa Games. So, mon bezwen kontan ek sa menm. E Sanmenm ki en NS in donn mwan, mon bezwen aksepte li ki mannyer i ete. Well, mwan mon annan mon train, mon pe pou perform mon meday lor. Me selman pour lannen prosenn, mon pe al all out. Si kanmenm mon pa parmi le meyer pour sport lady, selman mon annan en lannen ki ranpli, lannen 2018, so mon pe al all out pour Commonwealth Games. Rekonpans in osi al pour le de zwer beach volleyball, Hillary Norris e Angélique Adeline. Sakenn in resevwar 13 500 roupi pour zot meday bronz kalifikasyon Zwe Commonwealth. E touzour okour sa seremoni yer, Minis responsab pour spor, Mitcy Larue, in demann bann zenn pour montre e prouv zot talan. In pran legzanp lo le de zwer beach volleyball ki'n fer byen dan konpetisyon kalifikasyon pour Zwe Commonwealth 2018, konpetisyon ki ti fer Sierra Leone. Alor, an menm tan, nou annan sa reward ki ed zot osi pour kontinyen donn tou. I montre ou ki spor, ou pa zis vini tap en bol. Parey nou fek vwar volleyball, sa de zenn fi ki la avek nou ozordi, Angélique avek Hillary, kot ni prepare, pa'n prepare, zot in pran sa challenge, zot ti anvi, zot annan spor dan zot lekor, zot anvi fer Sesel fyer, zot in ale, e nou'n war ki zot in kapab fer, e prouve ki zot kapab fer. E tou lezot, zot in partisip partou, zot in fer sa zefor ekstra pour zot fer Sesel fyer. Zot in fer paviyon Sesel monte. Pa vre, konman en endividi, zot in fer zot prop lekol loner, zot in fer zot fanmir loner, me pli gro loner zot in anmenn pour nou pei Sesel. E sa i vreman, vreman enportan. E ozordi, mon ti a kontan lans sa lapel avek bann lezot zenn deor ki annan talan. Annou pa gaspiy sa bann talan. Annou vin devan, annou vin partisipe, vin montre ki nou annan nou osi, ki nou kapab fer, ki nou kapab fer. OK, souvandfwa, annan defwa nou tant pour nou reste deryer, akoz nou krwar nou pa kapab ariv lwen. Nou kapab, menm dan en pti, pti pei, nou kapab fer bokou. Me nou bezwen persevere. Nou bezwen annan sa perseverans e sa lanvi dan nou menm pour nou kapab fer keksoz arive. Clementina, mon war son manman ozordi la devan mwan. Nou'n al zwenn lo airport. Avek tou son bann problenm, son bann defi. In fer Sesel fyer. In fer, in anmenn sa meday lor, plizyer. OK? Liza, se mon nonm zot tou, me zot tou dan zot fason ou en lot, zot in fer nou fyer. E sa, mwan konman minis, mon vreman kontan, mon vreman apresye. E lo non gouvernman, mon ti a voudre remersye zot tou pour zot bon partisipasyon, zot lendirans, zot komitman vizavi zot pei e zot lekor. So, mon dir zot en gro mersi. Mon kontinyen avek volleyball, kot final Lakoup Federasyon pour bann fanm pour ant Cascade e Praslin Girls. Praslin Girls ti dernyen lekip pour asir son plas dan final. Ozordi, zot fer viktwar 3-0 lo Mont Fleuri United. Set skor sa match ti 25-19, 25-17 e 25 lo 15. Bann final sa tournwa pour Lakoup Federasyon pou zwe Sanmdi prosen. Nou lot size i naze, kot sa wikenn i annan sanpyona nasyonal group laz, en sanpyona ki pou terminen demen. Nou premye reportaz ozordi, nou konn bann venker kategori 7 a 9 an e 10 a 11 an dan bann lakours okour premye lazournen ki ti fer yer. Bann lakours ti fer dan plizyer eliminatwar e alafen nazer avek meyer letan dan sak kategori group laz i fini venker. Premye levennman Vandredi ti 800 met naz lib. Pour bann fiy ti en sel lakours, byensir Aisha Khan ti pli for ki leres, me dan kategori 7 a 9 an, se Sophia Gelev, My Screamers, ki ti fini premye, son letan 13 minit 51.16 segonn. E apre dan kategori 10 a 11 an, venker ti Tejasvi Kerai, ankor My Screamers, son letan 12 minit 25.4 segonn. Tamira Apasamy dan klib Aquafins ti dezyenm. Menm levennman pour bann garson, ti osi annan en sel lakours. La se Damien Payet ki ti fini premye an zeneral, me par kategori laz 10 a 11 an, sete son frer Thierry Payet, klib Aquafins, ki ti venker, son letan 28.56 segonn, i en nouvo rekord sa kategori. Se Kyle Fred, klib Aquafins, ki ti fini dezyenm e Amos Fairley trwazyenm. Lot levennman ti 50 met naz par ledo, e la ankor ti annan plizyer eliminatwar kot alafen nazer avek meyer letan ti ranport zot kategori. Pour bann fiy ti annan trwa eliminatwar e pli pti kategori 7 a 9 an, venker ti Sofia Gelev dan klib My Skimmers, son letan 45.31 segonn. Dezyenm plas ti al pour Chelsea Fred, klib Aquafins, e Perla Zialor, lot nazer Aquafins, li ti pran trwazyenm plas. E apre, dan kategori 10 a 11 an, se Liliana Messan, klib My Skimmers, ki ti pran meday lor, son letan 42.06 segonn. Tamira Pasami ti fini dezyenm e trwazyenm ti Tia Patel. Touzour 50 met naz par ledo, me pour bann garson, kategori 7 a 9 an, venker ti Ewan Chang Lai Seng, klib My Skimmers, son letan 49.44 segonn. Liam Clotilde, ankor klib My Skimmers, ti pran meday larzan. E apre, dan kategori 10 a 11 an, la venker ti en lot nazer klib My Skimmers, Yves Fouquin, ki pran meday lor, son letan 39.12 segonn. Kyle Fred, klib Aquafins, i fini dezyenm e Amos Fairley trwazyenm. Trwazyenm levennman Vandredi ti lakours 50 met naz bras pour bann fiy kategori 7 a 9 an, venker ti ankor Sofia Gelev, son letan 45.18 segonn. Dezyenm plas ti al pour Dorian Bristol dan 48.06 segonn, e Perla Zialor li ti fini trwazyenm, son letan 58.07 segonn. Apre, dan kategori 10 a 11 an, venker ti Christy Camille, klib My Skimmers, son letan 46.44 segonn. Tejasvi Kerai ti pran meday larzan e Liliana Messan trwazyenm, son letan 48.12 segonn. E menm lakours pour bann garson kategori 7 a 9 an, venker la ti Eden Labrosse, son letan 57.38 segonn. Ewan Chang Lai Seng ti pran meday larzan, tandis ki Liam Clotilde ti fini trwazyenm. E kategori 10 a 11 an pour bann garson, venker ti Yves Fouquin, son letan 45.58 segonn. Amos Fairley ti pran meday larzan, tandis ki Wayne Monet, li ti fini trwazyenm pour pran meday bronz. En lot size lokal, Federasyon Basketball Sesel pe ekspekte ki zot sezon pou termin lafen Novanm. Zisteman, zot pe demann bann lekip pour annan en pti pe plis pasyans, la ki zot pe kontinyelman ganny difikilte pour zwe plis match parey zot ti anvi. Palais des Sports. Palais des Sports pe deza ganny partaze avek de lezot sport, sa i volleyball e handball. Bann dernyen match lig pou zwe Dimans e tournwa pour Lakoup Federasyon pou konmanse le 11 Novanm. Ke vi ki nou en pti retar dan nou lig, e selman pou fini le 5, ki'n arive nou bezwen rekas nou schedule lig, vi ki nou ti'n ganny dir pour dir gymnasium pou aranze, pou swa pou agrandi, posibilite riske agrandi, vin en pe pli gran lo nivo standar enternasyonal. E nou bezwen rearanz nou bann game lig, vi ki letan nou pe sort out pour nou ganny en venue, nou ganny Palais des Sports, ki nou pe ganny li zis dan Dimans. Prezan ou konnen Dimans Palais pou ofisyel, en pti pe konstrek, vi ki dir laplipar dimoun i servi sort Dimans. Vreman pour zafer lwazir, e menm pour bann lekip, i en pti pe difikilte pour zot Dimans. E nou bezwen sey pran sa bann bout Dimans, sey met trwa game. Sey met trwa game ki la Dimans le 5 ki pour nou dernyen game lig, nou dernyen, nou annan trwa game ki pou zwe. E par kont, ankor i vin ankor en lot difikilte pour Praslin ki la nou pou bezwen fer li desann pour li vin zwe son dernyen game Dimans isi, ki pou zwe ek Baya. Vi ki Praslin en pti pe difikilte pour zot zwe Dimans, me par kont zot osi zot in agree, zot in donn lape pour zot kapab vin zwe sa game Dimans. Konman SBF Cup li kan i sipoze konmanse? Bon, OK, Lakoup Federasyon li sipoze konmanse apartir le 11. Selman bann tim i bezwen en pti pe pasyante. En pti pe pasyante ek nou akoz nou still ankor pe lager venue. La i vin difikilte kot nou ti'n ganny dir nou pou ganny Merkredi, vin ankor en pti pe difikilte ki vi handball pe prepare osi, mon krwar, pour Champions League ki nou annan pour fer Maurice. E nou perdi sa Merkredi. Nou perdi sa Merkredi, nou kontinyen reste lo nou Dimans, me konbyen game nou pou mete Dimans? Nou pe esey koste bann game ki nou dir nou kapab konmans ek start game, be pou konmans game midi. Konnen midi la, ek sa kalite letan ki nou annan pour nou zwe game basket midi, pour bann lekip, premyerman, i en pti pe difisil ek sa lasaler. E nou, nou pe esey rod en fason pour nou esey aranze, ki en mannyer nou kapab, menm si Merkredi apre ki handball in fini train, si nou kapab ganny en pti bout. E kot federasyon pe esey travay pour esey gete, organiz transpor pour ofisyel, si nou kapab ganny en pti bout apre ki handball i fini train dan Merkredi, nou kapab met en game at least ki nou ava al en pti pe pli vit ki at the end of Novanm nou pe fini avek basket. E zisteman, parey nou'n tande, bann dernyen match pour zwe demen, parmi rankont fanm, Mont Fleuri kont Hot Shots, e apre dernyen match, gro match ki pou desid sanpyon lig pour bann zonm ant Premium Cobras e Beau Vallon Heat, sa match li pou zwe, dernyen match demen. E se avek sa osi ki mon ariv a lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour swiv, pa bliye zwenn nou ankor demen.